Welcome back your channel. Yup. Strike. Yuk, kameramen. Pas main video dapat tangganang. Iya. Jangan mau. Oh. Ya guys, kita coba lagi mancing ikan betuk atau ikan puyuh. Ini ikannya di sini besar-besar ya. Lokasinya ada di Handil Hati kata orang sekitar nyebutnya. Ya, strike kecil tapi ini coba lihat lokasinya ya. Lihat sini. Ini lokasinya nih. Ini ada di gambut lokasinya nih. Tapi jauh masuk ke dalam lagi. Baru sini. 3 Sampai 8. Kita lagi strike. Ya, angkut. Aduh, lepas sih. Aduh, ganal itu. Dimakannya. Handil Hati. Yes, strike. Empat menit.
Telepon kepanasan, kamera akan ditutup jika suhu mencapai ambang batas. Mati ya? Belum, masih 6. Belum nggak? Belum mati. Belum, masih 6. Ini dapat lagi nih. Ingat ya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Nanti akan ada info penting tentang lokasi-lokasi pancing, terus info-info tentang bikin umpan.